Teungku, kiban kriteria ureuëng inong nyang geuyue jadikan istri lé Rasulullah? Hai Rasulullah geupeugah kon geuyue meukawen ngon ureuëng inong nyang lagak, nyang gét agama, nyang na harta, nyang gét keuturonan. Hai Nabi, watée geuyue meukawen geutanyoe, pane mungken geuyue meukawen ngon ureuëng inong nyang hana lagak. Mungken ka pasti nyang lagak geumita Nabi. Nyang kaya, nyang na harta, mungken geupeugah nyoe ka meukawen ngon ureuëng hana lagak, ngon ureuëng gasien, ngon ureuëng hana gét keuturonan, nyoe mungken ka pasti geuyue mita Nabi ngon ureuëng kaya, ngon ureuëng lagak, ngon ureuëng gét keuturonan, ngon ureuëng gét agama. Man tanyoe nyang mita nyoe kon takalon-kalon droe teuh, lagak kon meunurot droe teuh. Ampat ka han teurumpok lagak kan bék sampai han tameukawen, ka meunan. Nyan bak lôn meunan. Memang geupeugah Nabi geumita nyang lagak. Ha mungken Nabi geumita nyang hana lagak. Geumita nyang kaya. Ha mungken geumita nyang gasien. Ha, mantong cit bagi geutanyoe nyang gét, nyoe takalon-kalon bak droe teuh, meunurot droe teuh, nyang lagak meunurot droe teuh, kaya meunurot droe teuh, adat agama lagée nyan cit. Manyang geutanyoe buet teuh sidroe-droe peukateue hana gét, pane mungken man tamita nyang malém-malém that. Man lagée geupeugah geuyue mita peurumoh hana meucéh lagak keudeh, nyang penting gét akhlak kiban man. Kiban hana meusti lagak, bit raya keu lé Nabi lam hadis nyan, li maliha, li jamaliha, li jamaliha ka nyang lagak geupeugah Nabi. Hana nyang hana lagak.